Мушкарци, како да кажем, јас сум сад у другој половини живота и кон нас е тај мачо идентитет изграден. Идемо у кафане, седим, упијамо се жене до куќи, шта, ко ќе мене да забрани, ми не капирамо од одмах да наша екипа кут куќи не е на улици. Едноставно не тешко ја капирати, да е журка тог типа готова. И, на жалост, јас сам правни наследник многих своих глупих верзија кои су доносили глупа одлуки, радили глупе ствари, повредживо своје најближе. Јас сам та иста особа, али исти човек, формално, али оној Милан, кога си има 25-28, човек не постои. Интересовања, начин размишљања, али јас сам остал том телу, тој глави, тај дух. Ја преузимам sve posljedice, i ti uzimu sve, znači svih tih odluka, ali ja više nisam taj čovjek. Ja sam mogu od danas nadalje da gledam kako to da funkcioniš. I ljudi to ne razumiju, recimo nekad ti sretne neko, jer a ti ja na televiziji, znate, do 16. godine, a ti već 20 godina si u biznisu. A on sad, a vidi, jer ti nisi tako kako te on pamti, ti si napredovala, ne gleda si se. I sad ljudi znaju neke naše stare verzije, a ja, recimo, nisam najponosniji na neke svoje stare verzije. Niko nije. A neke sam super ponosan, ali... Dobro, to mnogi opravdavaju jednom rečju, mladost. Sad, dosta toga se pravda time, pa... Neka bude da je to. Neka bude da je to. Ja imam sreću što hermetički zabranjam stvari, tako da ne... Da mi mogu prođen detektor laži. Kad vidi žena seća, ne. Svarno se ne seća. Ali ne samo loži, nego svašta nešto se ne seća. Pamtim neku suštinu, a ko, šta, kad, pojma nema. Pa i to je možda i suština pamtiti samo lepe stvari. Pa ne, ja ni lepe ne pamtim. Ja možda dosta toga zaboravim. Svarno? Da. Ispozaboravljam šta hoćeš. Ne smeš godišnicu braka da zaboraviš i rođendan i te neke stvari. To se ne zaboravlja, to se ne gleda se kroz prste do takve stvari. Jovana moja voli, da li je Dino Merlin? Jest, i sad uzao sam u Beogradu koncert, da, za godišnicu uzao sam i po ovo ono, znaš kao, za rođendan, mislim, ne za godišnicu, ali mislim sam ono, mislim da sam promašio 16 od 18 godišnjica, znaš, ali smo sedeli zajedno i ja kao, kupujemo karte i to je to. Znači, znam kad je godišnjica. Sledeća scena, ja kupujem neki aranžman da vozim motor u Vijetnamu, ali slučajno sam promašio mesec. Znači, ovo je recimo od 1. do 13. ovo je 16. Da. I ja pričam, a godišnjica? Koja? Ne, mislim, koncert, dobro, oktobra, novembra. To je baš pre neki dan bilo. Da, ne, ali sam promašio. No. Imao sam 3 dana da se dovučem iz Vijetnama i da idem na Merlina.